Tere tulemast Oppi saatesse. Sa oled kirjutanud ja avaldanud nüüd sellise anonüümse välimusega raamatu. Ja selle raamatu sees on ka neli tegelast, kes tahavad olla anonüümsed ühiskonna suhtes ja lähevad elama salaja ja ebaseaduslikult, ehk siis skvotivad ühte sellist ühiskonnale tundmatut või mahakantud maja. Kuidas see skvotimise teema jõudis selle loo sisse, kust sa selle leidsid? No põhimõtteliselt ma olen väga noorest east saadik selliste anarhistlike kalduvustega olnud ja olen suhelnud selliste teistmoodi mõtlevate noortega. Ma loodan, et inimesed hakkavad teadvustama, et siin Eestis ka on tegelikult täiesti olemas selline teistmoodi mõtlev noorte ring. Et praegu, kui vaadata noorte kirjandust ka, siis tekib selline tunne, et kõik on nagu kole integreerunud selle ühiskonnaga. Need skvotterid, keda ma tunnen, on palju korralikumad kui selle raamatu tegelased. Aga noh, selle raamatu tegelased on siuksed suuremas ahastuses või segaduses. Et neid ilmselt eeskujuks ei saa otseselt tuua. Võib-olla, mis siin on nagu uut, on see, et ta on nagu Eesti uue põlvkonna lugu. Et on need, siis see põlvkond, kes on sündinud juba 90-ndatel ja kes ongi elanud kogu aeg selles läänemaailmas. Ja nüüd see on nende romaan. Nad on sellised noored, kes või sellised inimesed, kes soovivad, et maailm enda ümber oleks rohkem hooliv, et neid armastataks, et see maailm oleks ehedam, et see ei oleks võlts. Kunagi võime oma lastele ja lastelastele seda väikest suveniiri näidata ja jutustada, et vaadake armsakesed. Ükskord ennemuistsel ajal valitsesid meie maad kasuahned ja hoolimatud logardid, kes mõõtsid asjade väärtust, kujutate ette, tillukeste ja tühiste paperilipakate abil ning arvasid, et õnn seisneb peidrates vidinates ja kõiksugu pahna kokku kuhjamises. Raamatus sa räägid ühiskonnaga vastandumisest või sellise mainstream ühiskonnaga vastandumisest, aga ühiskond on ju alati sadade tuhandete ja miljonite indiviidide kollektiiv ja kui võtta iga inimene eraldi ette, siis ei saa just kui isegi rääkida mingisugusest hallist mainstream ühiskonnast. No ma arvan, et ühiskond on nagu meie keha, kus rakud, eks ole, on ehitavad selle keha üles ja töötavad selle keha toimimise nimel. Aga keha ise, tal on mingi oma tahe. Ta võib ennast hävitada, tappa, kuigi rakud ei ole sellega nõus. Ja samamoodi mulle tundub, et praegune ühiskond, inimesed on nagu rakud, aga nad on üheskoos moodustanud mingi sellise masinliku eluka, kes tegelikult ei vaja enam elamiseks vett ja puuvilju ja õhku, nagu meie inimesed. Selle eluka rakud, vaid toitub rahast ja poliitikute sõnadest ja sellistest asjadest. Ja see elukas tegutseb ja tekibki tunne, et inimene ei saa enam midagi teha. Et stiililiselt on see ikka tõeliselt õnnestunud asi, et Lindamari ikka täiesti valitseb keelt või et see keel on siin väga, väga nüansirikas, et kui ta tahab, siis ta on väga terav, kui tahab, siis ta on väga hell ja siin on suurepäraseid kujundeid ja ta juhib seda jutustust tõeliselt hästi. See, mis minu jaoks kuidagi selle olukorra kokkuvõttes oli see, kus siis üks peategelane trammis vaatab neid inimesi
ja lihtsalt nagu meeletult vihastab, et nii palju tülpinud nägusid on tema ümber ja siis seda siia emotsionaal tohutult ülesköötuna seal hakkab siis rääkima, et ma ei taha midagi muud kui maailma kui seda, et mida armastatakse, et minust hoolitaks. Ja noh, seal saabki see asi nagu kokku, et see idee on nagu nii jõuline, et see idee nagu hakkab ennast sööma või et võiks arvata, et see on nagu eneseirooniline, aga seda see ei ole. Et ta ongi nagu lõpuni nagu see üks idee. See natukene hakkab... Ta on hästi idee romaan ja idee tekst ja see tähendab seda, et üsna mitmed teised sellised tasandid on sealt välja jäetud. Nad jaotasid meie kalli maakera mõttelisteks tükkideks ja nende tükkide saatuste üle otsustasid inimesed, kes tegelikult polnud võimelised seda maailma nägemagi. Nii siis... Tungisime ühel ilusal kuuvalge lööl nende ainuvalitsejate koledasse kindlusse ning röövisime sümboli, mida nad mingil põhjusel üle kõige siin suurel maamunal armastasid. Kolmest värvilisest riidetükist kokku õmmeldud kaltsukese. Sellega sai alguse meie revolutsioon, mis muutis tervet maailma ja tegi halvast hea. Kuna siin sa annad peategelasele loa jutustada seda lugu üsna sellise... pidurdamatu hoo ja entusiasmi ja kire ja vihaga, siis isiklikkusest kindlasti seal puudu ei tule. Kui ma seda kirjutasin, siis ma üritasin kehastuda ise endaks 15 aastaselt. Ja sellega ma sain ära öeldud ja ma tegin nagu ühiskonnaga rahu mõnes mõttes. Ma ei tunne enam, et mind ei oleks kuulatud. Linda-Mari, enne kui me laseme nüüd inimesel teleri eest minna raamatu juurde, mis sa arvad, kas siin selles ühiskonnas, selles olukorras on üldse mõeldav, et inimene muudab midagi ilma, et ta seejuures haaraks võimu enda kätte? No mina tegelikult arvan, et ainult niimoodi saabki midagi muuta. Sellepärast, et kui nii-öelda võim haarata isegi nii-öelda demokraatlikus riigis, siis paratamatult peab hakkama mingisuguseid kompromisse tegema ja see... Ma ise olen näinud, et inimesed, kes pääsevad võimu juurde, täitsa toredad inimesed, nad muganduvad ja lõpuks nad nagu rääkiksid mingisuguste kellegi teise huvide eest. Aga mina arvan, et kõige parem oleks, kui inimene räägib ainult enda isiklike huvide eest ja ma arvan, et ainus viis seda maailma muuta on see, et iga inimene üritab lihtsalt elada harmooniliselt ja kooskõlas planeedi ja ökosüsteemi seadustega ja rahus teiste inimeste ja loomade ja taimedega. Mis on sinu jaoks iseseisvus, kui sa vaatad ennast ühiskonna liikmena, Eesti vabariigi kodanikuna, mis on demokraatlik vabariik, siis mida tähendab vabadus, iseseisvus tegelikult sinu jaoks oma tuumas? No mina arvan, et vabadus ongi see, kui inimene ei seo ennast mitte... ühegi instantsi ega ideoloogiaga. Et ma arvan, et kaasaegse ühiskonna, tegelikult ühiskonna probleemid on alati tulnud sellest, et inimene ei näe mitte teist inimest, kes on täpselt samasugune nagu tema, lihast ja luust ja tunneb valu nagu tema, vaid ta näeb mingisuguseid rahvusi ja ta näeb... jumalaid, millel on pandud võibolla teine nimi jumalale, kui tema pani jumalale. Ja sealt tulevad probleemid ja konfliktid, aga tegelikult me oleme kõik ühesugused inimesed. Elame rahus. Aitäh sulle saatesse tulemast ja hoolimata sellest, et sa ise oled ka eelistanud, et selle annad selline märkamatu välja näeks. Loodame siiski, et inimesed selle raamatu üles leiavad, nii et
teravat silma raamatupoes, kallid vaatajad.